Makan ciki sama sosis pakai nasi. Gua pakai nasi tuh biar kenyang. Emang kalau pakai nasi bisa kenyang? Iya, jadi lu kalau makan apa-apa nih, pakai nasi, kenyang dah pasti. Oh gitu. Ya udah deh, Nah, lagi. Bang. Ternyata bener ya. Kenyang. Lu kan minum es doang, kok kenyang sih? Tapi kan pakai nasi. Ya. Pik, lu udah ngapain lu? Belum bang. Dari kemarin gue belum makan. Jadi gue kurusan ya. Kurus segini gimana ntar gemuknya lu? Lah, itu apaan tuh? Tuh, itu apaan? Lah. Apa lagi? Stop. Bang, taman mini berapa ya bang? Lah, lihat aja aplikasinya. Ya, gua nggak punya HP bang. Oh, nggak punya HP ya? Kira-kira 20.000 dah. Oh, 20.000 ya bang. Iya, 20.000. Ya udah deh bang. Udah. Naik. Lah ngapa kasih ke gua kuncinya? Kan gua nggak bisa bawa motor. Dan ngojek kalau gitu. Dia ngojek juga. Sama sini. Mana lo? Terakhir, terakhir, terakhir aja. Hei, jangan ganggu anak itu. Gak usah ikut campur anak kecil. Jangan panggil aku anak kecil, paman. Gue anak gede. Siapa lo? Namaku adalah Vicky. Gara-gara lo masa gue kabur tadi nih. Serang aja. Maju lu. Ayo sini. Bang, Eh, tunggu ya. ya siap, siap. Gua tungguin. Hei, Apaan sih? jadi beli gak? Siapa yang mau beli? Tadi lu bilang tunggu. Kan gue bilang nunggu doang. Kali aja ada yang mau beli. Jalan-jalan naik mobil. Cakep. Pulangnya naik kereta. Cakep. Eh, lu anak kecil. Cakep. Jangan kebanyakan gaya. Ikan cere, ikan betok. Cakep. Bodoh amat. Jalan-jalan beli palu. Cakep. Pulangnya beli baju. Cakep. Eh anak kecil lu gak usah belagu. Cakep. Gua tepok aur-auran lu. Oh, gitu deh. Jangan.